Bueno, primero que nada, muchas gracias a todos los que me ayudaron. Este año me puse la Junior de meta y lo cumplí. Así que muchas gracias, guacho. Yo no sé, sé que los otros son buenos, pero yo voy a dar todo para representar Buenos Aires, guacho. Yeah, OG Gangsta. Muy bien. Vamos a hacer la fotito grupal. Equipo Crema, el Musa, Chili Flow Parque. ¿Dónde está Rerdán? Acá. No, era allá con la gente. No, subítela así, así con el... Yo, ok. Sí, cada vez que vienes con estilo que te pasa sabes que soy un incógnito. Vos no vas a poder competir cada vez que te la rimo te mato por mogólico. Entendés que la rimo con el flow que está en el conecto. Ves que fácil, guacho, es copiarse el código. Te rompo la cabeza. Entendés que yo voy a ganarte. El corazón, yo agarro tu carne. Guacho, es lo que pasa por subestimarme. Me ramo te mete. Fuiste el bueno, mando ese paquete. Ahora de soy chico, pero sos un pete. A mi edad jugabas a los juguetes. Me da por esa plena. Mano arriba de toda la gente desespera. ¿Para qué venís acá dándote de fiera? Si todo el mundo sabe que te vas en la primera. Entendés que lo rimo con el flow, te la clavo en el arco. Hace como Juana de Arco. Y ser como una puta no significa ser hardcore. Ok, está bien. Ruido. All right. Ahora sí, segundo. Yo. Sí. Rimo de los bajos, sabes que todo es mi trabajo. Sabes que rimo lo cajo. Vos no vas a poder hacer una mierda, guacho. Yo te invito a comer cada bajo. Entendés que te la rimo yo pego los bajos. Punchline, compete, vos métrica y no decís un carajo cuando ¿entiendes, Poseidón? Vos no vas a poder competir cada vez que viene con el estilo que te mata que lo siento. Digo que no atento, si quieres concierto. Porque toda la gente que está presente sabe que no queda el tiempo. Rimo que te suene, ¿entendés? Con el flow que te mata, rimo que te sale. Me subestima por ser chico, no te sale. Aunque seas grande y hoy vas a usar pañales. A mí no me bajas. Cuando agarro freestyle bueno que se anima. El mejor de la Argentina. Puedo ser petizo pero rompo tu cabeza. Estoy en la cima. Ok. Yo quiero ver manos arriba, guacho, que me lo como crudo, Ok. No quieres competir conmigo y hoy tu frase robo. Soy tu profesor y te doy la clase, bobo. Hago que te digo, vos la base solo. Tu técnica de mierda la haces todo. Mi rap es 5, con estilo, rimo y te la clavo. Que de rap métrica tarado, se nota que chuparle la pija al dam no te sirvió demasiado. Dios mío. Para afuera, entendés que mi rap Venezuela no me llega ni a la suela. Tengo 14 años y vengo a matar al bobo nueva escuela. Suena bien tranquilo, sabes que lo rimo con el flow que vengo que te mata. Suena, sabes que te rimo, soy la gran ramera, pero contra mí tu técnica te va pa' afuera. Lamentablemente. Ya va. Tiempo. Está bien. All right. Ok. Round 2. Trueno. Entra de nuevo. 1 minuto. Faru. Yo. Ok. Yo. Yo no lo suelo. Cuando rimo bien o yo lo suelo. Vos no vas a poder competir, no te tengo miedo. Pelotudo, no te creas bueno. Que tu técnica se queda metro bajo el suelo. Te mando para afuera. Entendés que mi rap es baza. Sabes que mi rima te pasa. Quieres competir con el Barça. Puedo robar tu estilo de mierda y igual te mando para casa. Guacho, te rompes algo obvio. Yo, te gano es algo obvio. Punchline, apuesta en escena único y un puto que le robe al estilo a su novio. Él es de guerra métrica. Sos un paplética. Quieres competir tu club de decir. Pero la estética me trabo, me chupo la pica. Yo rapeo igual. Entendés que la rimo con el flow lo descoloco.
¿Ah? Yo a vos te dejo loco. ¿Quieres competir conmigo? Sí, Rimo sí. piola y mato a este topo. Bueno. ¡Yo! ¡Yo! ¡Mano arriba, guacho! ¡Yo! ¡Sí! ¡Sí! ¡Ya! Yeah, Y con yeah. el tiempo. Yo, ¿quieres competir? De pushline te doy un exceso. Bueno. Hablo hip hop, no sabes qué es eso. Rimo y es tu regreso. Lo único que va a quiebrar, guacho, son tus huesos. En el escenario, como vino en las finales de Otario. El mejor del vecindario. Habla de que corre y este puto va a correr de mi barrio. Yeah. Te mando para afuera. Viste al bueno, un bebé en mi vientre. Voy a ganar, se lo digo a la gente. No te me interpongas, guacho, porque te rompo los dientes. Estoy puro. Entendés que vos me das lástima. Vino acá para tener fama. Vas a ser famoso por perder una final. Mira que siento. Ok, Trueno. Chilling, motherfucker. Tenés otro ritmo. Yo. Tenés otro minuto. Ok, la gente está lista para este round 2. Buenos Aires con la mano arriba saltando. Los quiero ver saltando. Saltamos un poco, ¿qué? What? Ok. Bien, Trueno. Yo, rimo piola. De hip hop soy un incógnito. Entendés que rimo piola yo lo vómito. ¿Ah? Que no ni no, si vos sos un tontito, que me traigan a felpa y me saquen a este mogólico. ¡Ay, Dios mío! Por eso nadie. ¿Entendés que mi rima ya es freestyler? Cuando rimo no me para nadie. Con 14 años el campeón de Buenos Aires. Mira que viene, hijo de puta, mi rap que lo expresa. Le dije que iba a ser una leyenda y por eso hoy yo cumplo mis promesas. ¿Entendés que lo rimo? Con el flow que viene con estilo que a vos te irrita. Te mirás con esa carita. Lamentablemente sos el nuevo Cebollita. ¡Hijo de puta! ¿Entendés que gano evidentemente? Mi ¡Mano rap viene arriba! que se siente. Se me rompe el culo, lo sabe el jurado y la gente. Está bien. Yo voy a rapear, está zarpado, por eso que lo hago. Vos no podés conmigo, tarado. Quiere representar en su zona y en cualquier lado. Vos sos un trueno, contra mí morís electrocutado. Yo, ok, te pego patadas en el pecho y te digo te hiciste Esparta. ¿Entendés que ganas no me faltan? Yo soy el diluvio universal y te digo que esta perra de mierda nunca va a entrar en mi arca. Querés rapear, guacho, estás quebrando, no estás aguantando todo este estilo que te estoy tirando. Te diste cuenta, contra mí vos estás ledirando. Yo, recalculando. Recalculando. Mirá, te haces el completo y no esto te meto. Yo, cerra el orto, boludo, que sos el clan versión cheto. Tómate el palo y rima que la cota. Ahora de mi barrio lo cruza y se va en pelota. Querés rimar, guacho, te falta calidad. Yo no soy el clan, lo que te falta es personalidad. Querés rapear, para esto yo nací. Te voy a ganar sin nombrar a otros MCs. ¡Otros MCs! ¡Yo lo espero! Demasiado bueno, perro, te juro quedo primero. ¿Entendés que yo lo desespero? Vos no tenés personalidad, claro, te copias a otro rapero. ¡Oh, baby! ¿Qué onda? Acá quebrás, dice que no tengo personalidad. Dije otra cosa, no sé, nada escuchás. Entonces contra mí ya quebrás. Me parece que solito cuando compito te derrito. Ya te vas, Ya te vas, ¿entendés que yo le rimo en los trazos? Dice que soy lindo, sos rapero, sos trolazo, no lo entiendo. ¿Entendés de nuevo? Para ganar la cara de perro le faltan huevos. Yeah. ¿Te diste cuenta? Voy a pleno, no tengo freno. Por eso vengo a rapear este en sí y también a romper su seno. Quiere rapear conmigo, mi estilo es obsceno. Habla de trazos, pero no puede pintar ni el relleno. Y el relleno te convertís en suicida. Lo repito, te convertís en suicida. Este pelotudo habla de que me coge claro porque una mina no la pudo tocar en su vida. Habla, crudo, duro. Sí. Dice que no tengo una mina, pero esta está quebrada. Sí, sería muy trucho que te diga sí, toqué a tu hermana. Pero sabés que acá yo no me creo Dios, yo no digo eso porque no hago lo que haces vos. Ey, ¿entendés que vengo con el flow que mata con estilo? Vos sos esa gata y yo no te interesa. Este dice que no creo en Dios, pero rompo el altavoz. Yo soy yo, así que agáchate y que rezas. Ok. Está bien. Fuerte aplauso para este corta bigote. El único. Yeah.
Muy bien, ahora de nuevo, Es como la escuela. Me ayudan de 10, 8, 6, 4, 2. ¡Ay! ¡Dios mío! Yeah. Muy bien, guachín. Trueno. Bien ahí, no. Saluda ahí con el viejo, papá. Saluda ahí. ¡Aplauso al papá! Ok. Felicitaciones, brother. Felicitaciones, bro, guacho. Vení. Una palabra a todos los pibes que les quiera decir antes de irte y antes que hagamos la foto grupal. Así que si se quiere ir subiendo todo el equipo de Suda para hacer la fotito, usted también, viejo, arriba. Todos los chicos vamos a hacer la foto, pero antes una palabra de Trueno, papi.